Yani tu program yake ndio mweja kuti mulimba pamene panthu abweretsa leader of opposition amene ali Simplex Choshola Banda komanso nkhani yaibwino ndikuti anapereka mpata kwa anthu kuti ayembe mafoni kuti amung'alule bwino. Oyamba anali Mai Tadala. Mai Atadala ang'alula akuti ayi osavomereza bwanji pamene munalakwitsa komanso pamene anzana ochita bwino. Wachita bwino kufunsa funso limeneli chifukwa nthawi zambiri anthu amatengerapo mwayi ofuna kuwanamiza Amalawi. Mudziwe kuti tikamakamba za debt management or debt sustainability, timakamba za ngongole zimene timatenga mdziko muno domestic, zimene timatenga m'makwacha, komanso timakamba largely za ngongole ngati external debt zimene timatenga in foreign exchange or foreign currency. Munganditsimikizire inuyo kuti $1 exchange rate ya $1 in 2020 si value yake yofanana ndi $1 ya 2025 mukamachita peg $1 to Malawi kwacha. Tingoyerekeza kuti ngati $1 imagwaso mu nthawi yanu kwacha kugwa mwina mundilole ndafotokozera Amalawi because this is very important. So mukamaona anthu amene akuchita misirida Malawi, they focus much on the kwacha value. Samadziwa zonena kuti $1,000 mu 2020 makwacha ake anali ochepa poyerekeza ndi $1,000 yomweyo mu 2025. Ndeti kama fotokozera Amalawi timayenera so tipange peg kuti what is the value of our debt in dollars translating to what in Malawi kwacha. Now kumayerekeza kuti 2020 ngongole inali 4 trillion, 2021 ngongole ili 2025 ngongole ili 21 trillion, and then munthu ndikuyang'ana pamene popo kuti zinthu sizikuyenda akuyiwala kuti it might be kuti the value of the dollar debt is the same but the kwacha value has actually gone up chifukwa cha so many factors including devaluation. So is this zina mwazimene Amalawi amayenera kudziwa? Are we looking at the kwacha value or we are looking at the dollar value? Honorable Minister, mwafotokoza bwino komano tikayerekezera mbuyomu mene economy yakhala ikuyendera within the same period imene ngongole yapanga accumulate kufika pa 22 trillion. Mukaona mbuyomu Amalawi akumazaona kuti koma mene economy yathu imayendera indedi kwachayo imapezeka ikugwa koma this is way too much. Are you not seeing that? Because kuteka kuti ndi mmene niyo kapena Amalawi ena pang'ono akuyendera. Ndimafuna ndingokukumbutsani kuti ine ndimayamikira President Lazarus Makafe Chakwera anandisankha pa 7 October 2023 kukhala Minister wa Finance and Economic Affairs. Sindinangolowa mofesimo ndinapita ndi roadmap ndinachita develop the KPIs, the key performance indicators. Ndinapangaso analyze Malawi's economy. But Malawi's economy is affected ndi zinthu zinayi. I called them 4 F's. Fuel, timambira forex, fuel, food and fertilizer. Leloli boma la President Mutharika akukambaso za 4 F's yomweyo because zimene zachita characterize Malawi's economy. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti tikamayang'ana production, we are not able to generate our own enough forex. Chifukwa choti sitikukwanitsa domestically to generate through our production or productivity kupanga generate enough forex. Ndiye kuti tikumavutikabe kuchita procure fuel, tikumavutikabe kukhala ndi food inflation, tikumavutikabe ngakhale kuchita procure fertilizer. Now ndinanena kuti if we can be able to address zimene zizi kugwiritsa ntchito RDP, the recover, develop and protect our economy as an approach, tikhoza kukwanitsa kupanga stabilize Malawi's economy. Mukhoza ona kuti yes tati kukamboma panova koma mavuto amene adakali omwewo boma lanyuwani limene lilipoli likadavutikabe ndi mavuto amene anthu ena maganiza mu nthawi yathu ifeyo tidayesetsa kuti yes munakambaposo za sosisa mwina ndipezereponso mwayi wochita highlight sensation imene anthu amakonda kugawana pa social media.
So CISA, or whatever you can call it, in our interview, even in Abanga, the Minister of Trade and Industry, not necessarily the finance. Ndai meneyo ndi mapanga link, the triangular approach. Yogamba kuti ku agriculture ndi kumene timapanga largely on agricultural productivity, ku trade timapanga trade, and then ku finance we manage what has been traded and generated. I still stand by the same. If Malawi's economy is to stabilize and we are to stimulate economic growth, we need to produce more, trade domestically and externally, and then get the proceeds, deposit that into account number one, so that it can be managed by Ministry of Finance. But in finance we don't generate. We manage what has already been generated. That's why the legal framework that we use as a tool, Ministry of Finance, is called Public Finance Management Act. An act that we use to manage public finance. And where do we get that public finance? It is coming from production, being traded under Ministry of Trade, and transferred into Ministry of Finance. So when you just listen to the clip because you didn't get the genesis of what I was trying to expound, you are bound to be misled. So Honorable Minister, I think mwina ukutakhalitako tipite nopa nkhani zina. Apano mwasankhidwa kukhala leader of opposition. Tanenapo kuti munakhalapo Minister of Trade, munakhalapo Minister of Finance, pano ndinu leader of opposition. How are you going to balance your role as a leader of opposition in ensuring kuti boma likuchita zinthu zake bwinobwino? Pachingerezi kumanena zokuti checks and balances. When you balance it, two issues equal in nature. So the question should not be how to balance, but how am I going to work as leader of opposition? Because these are two different roles. As a minister, you implement. As leader of opposition, you provide checks and balances because you are doing the oversight role. Basically, that's my work. So I have timeless discussed about this and shared with people. Because if responsible opposition driven by evidence and facts. Tufuna kuti tikamatsusa tizauza anthu mwachitsanzo. Ndinayima parliament ndikufunsa kuti SONA was short of providing economic recovery plan. What we are expecting in the Gudiboma liberates economic recovery plan. That's providing oversight role. Tinane na kuti anachita promise free secondary education. But what they are advocating now is partial subsidy. Kuli ma element ena that boarding fees ndizina zomwe boma siri kulipira. So if you look at how much the government is taking, you will see kuti burden yaikulu ikadalibe ndi makolo. Tinanena kuti boma linkanena kuti every household izapatsidwa madumba 4 asset right. Panopa akukamba za madumba awiri to the targeted 1.1 million. Imeneyo ndiye providing oversight. Ndinenesa kuti akati leader of opposition sisi kufuna kutanthauza kuti bozitsutsa zili zonse. Pali zinthu zina zimene we provide constructive criticism for national interest. Lero lino mwamba kuti tachita confirm Inspector General of Police. Yes. Mwana kuti nyumba yose inagwirizana ku opposition tinankula kuti we believe kuti looking at the credentials of the IG zikuonetsa kuti akhozokhala IG wabwino. Koma tikwapanga confirm tinanenanso kuti iwo should practice impartiality. Mali arrest, arbitrary arrest, even when somebody is given court bail, is a total disregard to fundamental principles of human rights. That when because you are very accommodative, will be practicing administrative justice fairly, the jolly na kuti aliense abange enjoy you got IG. So mukozaona kuti nchito yanga yaikulu kwambiri is to provide oversight through checks and balances under parliamentary governance, making sure that government is delivering to its promises.
Honorable Minister, on the same, timafuna tidziwe kuti perhaps what specific economic reforms will you be advocating for in Parliament now that you are on the opposition side, especially regarding debt and management and public expenditure? Ndimafunsira dala kumayambiriro nkhani za ngongole ndi zotero chifukwa timafuna tibwere apa kuti tikamapita chitsogolo tipite limodzi. What specific economic reforms will you be advocating for? Ngati leader of opposition from Malawi. Yes. Sustainable debt management is the best way to go. Kugambirana nawo olo kupitiriza kugambirana chifukwa tinagambirana nawo kwambiri kupitiriza kugambirana nawo our data to lessen up and provide flexibility for my conditions angongole so that Malawi should have a breathing space economically, but also to focus much on production. You remember kuti ineyo ndili Minister of Finance komanso ndesi nthawi imeneyo we were talking about production based budget, so tiwembekeza kuti ayang'anira kwambiri kuti dziko lino lisipanga generate zinthu ndicho linga chonena kuti zambiri zimene zingachite finance our budget should be generated locally. And how do we do that? Mining is the best way to go. Commercialized agriculture is the best way to go. Robust tourism in this country is the best way to go. Labor export is the best way to go. Engaging the supporter community is the best way to go. Amene wawa ndi ma areas amene boma lidati liyang'anitsitse bwino nkuchitapo bwino chuma cha dziko lino chikhoza kuyenda bwino. Funso lomaliza pakhani imene mwakambayo olemekezeka mwina tisanayambe kutenga konso ndemanga kuchokera kwa Malawi. Izi zonsezi mwakambazi zinakuvutani pati mu 5 years kuti muzipange implement bwinobwino ndipo economy ya Malawi iyambe kuyenda bwino? Mwina ndimafuna ndikuzeni ale amalekano kuti zimaphweka akamchita anthu ena. Ifeyo ngati boma tidapeza ngongole zambiri zimene azathuwa adatenganso nthawi imeneyo. Tidaonetsetsa kuti tizipanga zinthu zobweza ngongole as I said, komanso mbali ina tizichitako zitukuko m'dziko muno. So sitinganene kuti zidavuta. Kodi kuvuta kungakhale kubweretsanso madonors amene adawathawa kale. Kuvuta kungakhale mwina kuonetsetsa kuti tapezanso funding yochuluka World Bank ndena. Ayi. Kuvuta kungakhale kulipira pa zinthu zimene mwalankhulazi. Issues of mining, issues of production mudziko muno kuti zimavuta pati nthawi yanu imene munali mboma 5 years kuti ku Malawi kunoko. Mwina ndinene kuti mumayenera kundipasa danga loti ndauze Amalawi chifukwa ndikuyankhula ndinu koma akubvera ndi Amalawi amene akufuna amve zoona kuchilunga. Yes, ndipo ine ndikuyiwale kuti tidakhazikitsa mining company m'dziko muno. Tidachita establish legal framework yoti tizichita bwino manage ma mining m'dziko muno. Tidakhazikitsa mining regulatory authority, tidakhazikitsa Malawi Mining Company, tidakhazikitsa Malawi Development Holdings Limited kuibweretsanso. Osatiso zokhazo m'dziko muno tidachita zinthu zambiri zimene zachita Lei Foundation kuti azathuwa apeze poyambira. Ndinene pano kuti tili ku Parliament tupanga mid-year budget review. Komatu ndi budget review imene ndi budget imene tidapanga present ifeyo. Zambiri zimene akulankhula mmene mukamamva ma ministers akupanga ministerial statements akunena zambiri zimene ifeyo tidachita. Mwina vuto lathu pang'ono lidali lonena kuti sitidachite amplify ngati mmene anthu ena amapangira wauza Malawi ambiri zambiri zimene Dr. Lazarus Makate Chakwera achita. Inuyo ngati mukuyenda muliyongwe kapena muli ku Blantyre mukaona msewu waniwani wopangidwa ndi golide yabwino ndi Chakwerato ameneyo. Inunso munganditsimikize kuti mu nthawi yathu magetsi samazimazima. Tikakhala ndi kiu ya mafuta timonetsetsa ifeyo kuti tithane nayo mwachangu. Kupatula apopo ifeyo ngati boma tidayesetsa kuti mafuta agalimoto pa pump station asakwere chifukwa timadziwa kuti mafutawo akakwera akhala ndi bearing ku basic commodities kuti pakhala on that issue ya mafutayo tisanayiwale mukuti mumaonetsetsa kuti mafuta wasakwere nthawi imene munkalowa mboma I remember mafuta anali pa 600. Is that true? Anali pa 600 kwacho pa lita. Komano mene machoka mboma mafuta awo anali atafika pa 2500 kwacha. So mukamati munayesesa kuti mafuta awo asakwere mukutanthauzanji? Mwina tatuluka mboma 2-3 months ago. Mundiuze leroli
kuti mafuta pa 1 liter ndi ndalama zingati. That will actually tell you kuti mafuta akwera. Komanso ngati munamvera aminister akulankhula kapena kuwerenga m'manyuzipepa panopa abwera ku imene timati automatic price mechanism, kuti ngati patakhala any slight change pa currency yathu automatically mafuta adzikwera. Izizi zikutanthauza kuti mtengo wa mafuta sukha static. Lero mukhoza kugula mtengo wina, china chake chikachitika mawa ndi kucha mtengonso ukwera. Kukwera mtengo kwa mafuta kumakhudza miyoyo ya anthu chifukwa zimapangitsa katundu wina kukwera mtengo. Ifeyo timaonesetsa kuti tikhale ndi static controlled prices of pump stations. Ndicho linga chonena kuti zimenezi zisakhale ndilipo effect ku miyoyo ya anthu chifukwa katundu wakwera. Chabwino ndipereke mwayi pakadali pano tibwererenso kwa inu kuti tifunse kwa mafunso ena awiri atatu. Ndipereke mwayi kwa Malawi kuti akhoza kupereka ndemanga zawo komanso ena akufunsa mafunso pa nkhani zimene tikukambirana pano kuti inu ngati leader of opposition Malawi ayembekezere zotani. Ndeti mayerekezanso ndi the way you performed pa 5 years kuti mwina ulendo uno muchita bwanji ma checks and balances ndi menenso munagwirira ntchito pa zaka 5 zapita zija. Ndipereke mwayi kwa Malawi mutha kuimba phone pa 0manayinawiri8475 0manayinawiri8475 namba limeneyo mutha kuimba ndikupereka ndemanga zanu kapenanso kufunsa funso kwa a leader of opposition a Simplex Chichela Banda. Muli bwanji? Nambala yake ndi 0manayinawiri8475 0manayinawiri8475 iyo ndi nambala imene mungathe kuimba. Muli bwanji? Hello, muli bwanji mayi? Iunoka inu muli bwanji? Tili bwino, takulandirani ku program ya Mulimba. Funso kapena ndemanga yanu? Ineyo ndi Matadala kuno kupitiriza kuchira zulo. Hello. Tukumvani Matadala, ndemanga kapena funso? Ineyo ndili ndi mafunso kwa Bandawo. Mene ayankhulira kuyambira pachiyambi mpaka na kumapeto zonse ndimamva. Mafunso anga ndokuti kodi iwowo safuna kuvomereza chifukwa chani pamene akuona kuti pamakanika. Komanso mafunso anga ndionazo kuti iwowo ngati akuona kunena zoti anachita bwino nthawi imene ali mboma chifukwa chani apapa anthu asankha munthu amene asamachita bwino mbuyomu ndikumukhazika pa mpando. Anthu ochita bwino ndikupezeka zoti ali kunja. Komanso ayankhula nkhani ya mafuta. Akanena zokuti ayankhula kunena zokuti nthawi imene iwo anali pa ulamuliro imene anali mboma mafuta samakwera komanso zinthu zinali pa mtengo ovomerezeka. Then mafuna ndifunse kuti kodi pa nthawi imene iwo amatenga boma sugar anali pa mtengo wanji nanga pano ali pa mtengo wanji. Kodi kuchita bwino kumene akuyankhula iwoko ndikumene ifeyo Malawi timagona ninjala masiku atatu ngakhale pamene iwo amapanga kampeni amalankhula kunena zoti tidya pasiku katatu. Lero kudya pasiku katatu kuja kunasanduka kugona ninjala pasiku katatu. Ndikunena pano ine ananga anasiya kuphunzira sukulu. Chifukwa chokuti udindo onena zokuti ningathe kuwapangira ananga nthawi imene zinalibe. Koma pamene nalo maboma ilili ananga pano pabweraso ku sukulu kulingalira kunena zona kuti sukulu akuti akafika ku secondary ikhala ya ulere ndipo masomphenya a usogoleri utayamba kuona. Iyeno pena pake akafuna kulankhula ningwapemphe sindikuwanyoza ngati ndayankhula molakwisa andikhululukire komano langa ndi pempho. Ndibwino munthu ngati iwo akuona polakwika ayankhule pamene panalakwika kuti akunze. Komanso pamene anzawo akuchita bwino akuyeneka ayamikirire kunena zoti apapa anthu akuchita bwino pazokhala moteri. Akamba nkhani ya mafuta. Kale ndikale mulamuliro wawo mafuta anali okuda pena paliponse. Pano patili sibola tikachita ntawuni mntu kupeza chabwino magali moto apanga kiyu koma mafuta akupezeka. Ndiyeno langa ndi pempho madam kuti ngati akundimva yapemphe akhale ndi mtima wokuti azinenapo choonadi pamaso pa Malawi yasamakonde kumayankhula bodza. Ngati akuona kuti pena pake pakulakwika tibwino kuvomereza kuti anthu owathandiza aone kuti athandiza mutani. Pena pake sipali bwino tibwino afunsa anthu amene akuziwa zinthu zokunazo kuti apapa tipanga bwanji. Chifukwa sibwino kumazitenga kuti ineyo ndine pomwe sina ndizina ndikulakwisa. Tibwino ngati pena pakukanika ndi auza anzanga ine apapa kundifuta kuti titani. Netu maganizo anga ndi amenewo. Tathokoza kwambiri Matadala chifukwa cha ndemanga yanu komanso mafunso zikomo kwambiri. Olemekezeka Simplex Chichela Banda mwamva amenewo kuchokera ku Chiradzulu akuti kumavomereza zina
anena ndisachite kubwereza mwamva mmene alankhulira inu ndemanga yanu ndiyotani mulimbako ku opposition iko mulimba ife ndiolimba kale mudziwe kuti Malawi Congress Party imachoka ku opposition kubweranso mboma andi ndi chiyembekezo chathu kuti 2030 tidzabweranso mboma koma mwina ndingonena mukumazipopa nako bwanji kakumakusangalasani kuti mumalowa mboma ndikuchoka ndikupita ku opposition ndikubweranso. In politics, history repeats itself. Mwina ndingowayankha maita dala kuti adzulu zikomo kwambiri chifukwa cha ndemanga komanso mafunso anu. Mwina ndingokonzapa kuti ifetu tidavomereza kuti tidaluza nchifukwa lero mukukamba nane ngati minister ngati leader of opposition. Mwina ndinenenso kuti kuvomereza kuti tidaluza zisankho sikufuna kutanthauza kuti chilichonse chomwe tidachita chidali chokhoza kapena cholondola. Ndimango tanthauza ndikuwauza Amalawi zinthu zimene ife tachita poyankha mafunso anu. Tikayerekeza kuti mtengo wa mafuta nthawi imene timalowa udali bwanji nanga mmene timatuluka udali bwanji, price build up ya mafuta kapena china chilichonse zimatengera zinthu mmene zilili pa nthawi imeneyo. Koma ndimangofotokoza kuti ngati mumaona kuti mtengo wa mafuta sumakwerakwera ndi chifukwa choti boma la Dr. Lazarus Makikase chakwera limachita control mtengo wa mafuta ndi cholinga chonena kuti Amalawi asapitirire kuvutika. Mwina tikozotenga mafunso ena. Chabwino tione apa ena akuti ndemanga yawo ndiyotani. Hello, takulandirani ku program ya mulimba pano pa Wireless ya Times atikudziweni. Koma sakumveka tamene amene wakuoneka zokuti akupanganso zina 0manayina 8475904 tikudziweni takulandirani ku program ya mulimba pano pa Wireless ya Times. Ndine bambo Adelfina kuno kukatere kwa Nkhwalanya Machinga. Wireless yanuyo mutayitsitsako kuti inu ndife kuno timvane bwinobwino. Ndaisisa ndithu. Chabwino mwati dzina ndi ndani? Maganizo anga ndinangofuna be kuti ndapempha kuwo kuti akamayankhula tizikumbukira kuti kunja kuno kuli Mulungu. Chifukwa kuyankhula pena pake boza zimakupangisanso kuti siku lina anthu azakukhulupirira. Chifukwa zonse zimene zikachtika ife tali Malawi momwe silinachoke zonse zimene angachita ali mboma ife taziona zonse zo ndipo zili mtumatumu. Yeye wakanena kuti mtengo simakwerakwera iwa kuna kutanthauza chani. Chifukwa kuyankhula kotero kunikuwa kwika kwambiri. Chifukwa ife Amalawi titatopa tinkafuna kuti titapanga zinthu zokuya ndi zimenezo koma pamapezeka iwo anapanga njira zawo zosala ndi Amalawi amene ankafuna kupanga mademo. Kuyankhula chonde zikuti Amalawi apita kuti kweteka kumbiri mayankhulidwe awo siku lina tilakulukira so palibe kwakutika kuti angabwere mboma. Kumwambiri. Tathokoza kwambiri facha ndemanga yanu olemekezeka mutha kuyankhulapo zotani pa zimene mwina amene usinamve bwino mukhoza kundibwerezera. Okay, amafotokoza kuti mwina pokamba muzikamba chilungamo kuti zinthu sizimakwera mitengo nkhani ya mademo kuti anthu ena amaletsedwa mademo akamba zosiyana-siyana zimene zimachitika nthawi ya boma lanu. Mwina ndinene kuti toyankha mafunso amene yomwe kutipatsa mofanana ndi mmene mafunso akubwerera. Ndiwo alemekeze abero kumachinga kuti maganizo awo tawamba ife ngati opposition. Ntchito yathu kwambiri ndiyopanga provide checks and balances pogwira ntchito ya oversight ku parliament ndi imene tikugwira panopa kuonetsetsa kuti boma limene lilipoli likupanga zimene lidalonjeza kwa Amalawi. Titatenganso foni ina. Hello, titenge foni ina yomaliza kuti tipitirizenso ndi mafunso athu. Hello, olemekezeka mwina tikuyembekezeranso apa kuti titenge mafoni ena kuchokera kwa Malawi ena timafuna titamvako kumbali anu ngati leader of opposition. Hello. Yes. Muli bwanji tikudziweni pano. Moyo pa muli bwanji. Tili bwino. Takulandirani program imene ya mulimba pano pa Wireless ya Times tikudziweni komanso ndemanga yanu. Hello, tukumvani ndemanga yanu? Ndemanga yanga ndithokoze kwambiri Chichola Banda wet. Afotokoza kwambiri ndipo momveka bwino.
ndipo zimene zikuyankhula iwozo pano pa mafuta anthu amene akuyankhula anthu mafuta kuti mafuta akupezeka pano mafuta pa black market ali pa 10,000 kwaje ndiye munthu angapandishe kwambula mafuta 10,000 kwaje issues zimene unafunika kuti azione zimene zozo ndiye tingotokola kuti otusawo azisusa zimene zikuyenera kuti amalawi yakonde ukaulo tikanena za school fees anena kuti ndi yaulere lero pano boma likunena kuti adilipira maiso ndi ID ndiye sikulinga khali yaulere nanga ndama zoti munthu akalipire fees ndi ndama zingati munthu ungalipire 600 ungalipire 200 ndiye kuti 1000 ndio kalitali kumulipira mwana 30,000 ya maiso ndiye which ndiye akamane la zoto ali angana kuti pano paziko liwa kumvetseni bwino pa fees ipo mwati boma likuchoka ana musiyali pa 55 lewa pa 60,000 kwa jashuka ndiye kuti tikudani ndikupita kuti takuliwa kumene mboma ilili miezi 3 nanga tikupita kuti tikupita kuti anthu akamaya nkula saziona kuti pano paziko likwenda bwanji zimene nazilonjeza zimene zipano pazikuchitika zima wandi apo sina kumvetseni bwino pa fees paja akamayankha mina mwanena hello ayi ndithu amenewo sitinamvetse bwino pa fees paja sindikudziwa ngati olemekezeka munamvetsa kuti pa fees amanena kuti chani ndemanga yanu ndiyotani munazaka mbapo za 3 months kuti boma ili lili mboma 3 months tikatengera September pa 16 September kuyambira pa 16 September paja kufika tsiku la lero ndiye kuti 3 months sinakwani mwinanso pamenepo mutha kungotambasulapo kukonzapo bwino muyankhe zimene mwina ndiyambire achibwenewo sinachite capture dzina lawo komano zimene alankhula ndamva amalawi amaganiza amalawi amaona sine ndikunena ndamalawi amene akunena kuti pamene mafuta asowa pa filling station pa black market afika kuposa 10,000 pa lita 50,000 pa 5 liters zimene zaona ndamalawi mboma lanyuwani ndamalawi somwewo amene akudandaula kuti panopa tabwereranso ku perpetual blackout ya magetsi mwinaso madzi osatuluka mizinda yenyu ndamalawi omwewo so amalawiwo amene ifeyo timayimirira akamadandaula nkutiuza zimene akunenazo ndi zimene tizikagwiritsa ntchito ku parliament popanga provide oversight kubweretsa checks and balances olemekezeka munakhalapo nduna yoona zachuma komanso nduna yoona zamalonda pano ndinu leader of opposition you are well informed mene dziko limayendetsedwera ndi zina zotero and apa ku opposition ndikukhulupirira zokuti mukamalankhula anthu azikhala kuti akumva kuchokera kwa munthu amene akudziwa zinthu mene zimayendera mboma mmene zachitikiramu kuti chibani cha DPP chalowa mboma panopa 2 months sinathe tinene zokuti pamayenereka tione kusintha kotani kusintha kokuti ndalama zakunja zikupezeka mafuta kupezeka pena paliponse zinthu zimenezi zimayeneka kuchitika mukapiriyodi kakakulu bwanji mwina linene pano kuti program yonseyo itachita focus kwambiri mu boma lakale limene linapangira perform kusiyana ndi kuchita focus on the role of leader of opposition koma now I can understand chifukwa tikuchokera kuzisankho kumene anthu adakali obsessed ndi boma lapitalo zimenezo zotipatsa chithunzi choti amalawi 2030 adzatikumbukira adzatipatsanso mwayi ndinene kuti we don't expect a miracle koma tikudziwa kuti pakuyenera kukhala a proper way of laying a foundation ndifake koyambirira kuja ndipanena kuti mmene ndinkapanga respond kusona ndinkanena kuti much as they are appreciating economic challenge a challenge is there and you need a solution kodali ndi economic recovery plan because mu economic recovery plan kuti ndimene tikadaona kuti kodi akuti nkhani ya mafuta athana nayo bwanji nkhani ya forex athana nayo bwanji nkhani yokhudzana ndi agricultural productivity athana nayo bwanji nanga kuti tikhale ndi bumper yield next year apanga bwanji incentivize and finance anthu ndi ma institutions amene amapanga production mdziko muno so zimene ifeyo timayembekezera tikudziwa kuti amalawi mwina ndinene iyayi leya amalawi adapatsa DPP nthawi mu democracy mumapatsidwa 5 years ifeyo tili panonso kupanga provide checks and balances kwa 5 years mmene iwowa adapangire ndi zimene zidzapatsa amalawi
kuti apange decide kuti kodi kuchokera 2030 kupita kutsogoloko amalawi adzatani. Ifeyo mwina nditengerepo somwe onena kuti ngati aku opposition panopa tili pa self reflection, tupanga reflect what happened, where did we go wrong, how do we improve, kuti tipange reorganize and rebuild our party, because opposition is government in waiting. So we also work in anticipation that one day will become government. Chabwino, komano ineyo nthawi apapa yatithera, koma timafuna mutatiyankha kuti inuyo ngati leader of opposition, zinthu zimene mwina mwatchulazi, kuvuta kwa madzi, kuvuta kwa magetsi, kusowa kwa mafuta, kuti ngati leader of opposition, zinthu zimene zimmayembekezera kuti zikhale zitasintha pa nthawi yayitali bwanji. Sinanga mafuta ena tachoka nawo kutali ngati dziko. Change has no time frame. What matters most is kuti mwaika ma strategy otani kuti mupange achieve change. That's why it might be short term, medium term or long term. Pali zinthu zina that require short term, pali zinthu zina medium term, pali zinthu zina long term. Ndiye ifeyo ngati Amalawi tikuyembekezera zimene anatiuza kuti akapanga ife tizichonga kuti ananena zija zachitika ndipo zachitika mowakomera Amalawi. Mwina ndauza Amalawi kuti atipatse ifeyo trust and confidence kuti tidzagwira ntchito yathu ku nyumba ya malamulo komanso mdziko muno kuonetsetsa kuti the social contract between Malawians and government ikulemekezeka, kuti ma commitments ma promises amene analonjeza kwa Amalawi akuchitika. Zikatero ifenso tidzakhala okondwa. Aliyense ndi Malawi, kulipenso dziko lina limene tingatchule kuti ndi kwathu. Ndiye tidzafuna kuti Malawi atukuke mokomera aliyense. Nthawi ikuoneka kuti yatithera, mawu anu omaliza Malawi ayembekezere zotani kuchokera kwa inu ngati leader of opposition? A very responsible opposition working based on evidence and facts, and indeed wopanga promote the spirit of one Malawi, one people and one nation. Ndikukhulupirira kuti mulimbako kumeneko ngati leader of opposition. Ndife olimba kale kukonzekera kulowaso mboma mu 2030. Chabwino, tikuyamikeni kwa basi a leader of opposition a Simplex Chitchula Banda chifukwa chotipatsa mpata kuti tikhoza kucheza nanu mpulogalamu yathu tsiku la lero ya Mulimba. Ndikoma kwambiri. Komanso ndimene tamalizira program yathu ya Mulimba pano pa Wireless. Mu program ina ngati yomwe ya Mulimba pompano pa Wireless ya Times, Wireless number 1 mu dziko lino la Malawi. Mwakoma nonse.